أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني وبارك لي فيه وزدني علما وذكرني إذا نسيت وكن معي يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni alsilaamey, alsilaama suubanantey kaŋ yaŋ go ga iri guna, iri wane Sunna TV albarkanta wo, iri wane di kama albarkanta wo, ihinkanta boŋ. Iri go ga salam alsilaama me a me ga, nangu kulu kaŋ araŋ go, nangu kulu kaŋ iri jindey, i ga to araŋ do, iri gunayaŋo mo ga to araŋ do. Iri go ga salam araŋ me a me ga, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa taala jalla wa ala ma ta iri nda araŋ kulu se. Irkoy ma iri nda araŋ kulu sutura, Irkoy ma iri boŋo daabu. TV albarkanta wo, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa taala ma naŋ a ma gay. Yaadin mo no borey kaŋ go ga kookari barnaamijey hanseyaŋey, borey kaŋ go ga kookari TV gunayaŋo, da borey kaŋ go ga kookari TV ma koy nda jine. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa taala jalla wa ala ma ta i se, Irkoy ma iri nd'ey waafakandi. Iri ɲa-ize alsilaamey, kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri hunkuna mawduwo kaŋ iri kate araŋ se, a manti kala, yaani, nga nda bifo mawduwo i ga care gana no. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, iri ga salaŋ hunkuna az-zulmu boŋ. Bifo iri salaŋ Irkoy hamburay boŋ. Yaani, goyey kaŋ borey go g'i te, goy meeray yaŋ, illa borey koy i ga tabbatandi kaŋ ngey ga hamburu Irkoy wala? To, hunkuna iri kande mawduwo kaŋ se i ga ne an-nahyu ani zulm. Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, a na borey ganji ga fun care tooɲeyaŋ ga. Tooɲe ga harram, tooɲe Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, a n'a harramandi. Manti hari no kaŋ i ga konna, a ga harram no qat'an. Tooɲe go zunubu beeri beerey ra. Tooɲe go zunubu beeri beerey ra. Mate kaŋ boro wiyaŋ ga harram, kala fonda kaŋ Irkoy na hallandi nd'a. Yaadin mo no zina ga harram, yaadin no zaytaray ga harram, yaadin no bi ma'ana goy be kabaa'irey kulu kaŋ yaŋ ga harram kulu, tooɲe mo ga harram mate kaŋ i ga harram nd'a. Ibadallah, iri ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala a kate iri anduɲɲa ra, a n'iri daŋ anduɲɲa boŋ, don iri ma goy da wo kaŋ a n'iri yaamar nd'a. Manti iri ma goy da wo kaŋ iri ga ba ra. Manti iri ma goy da iri fundi baayi. Innama iri naŋ ga goy da wo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri yaamar nd'a. Iri ɲa-ize alsilaamey, tooɲe, a manti kala ma adamayze wane alhako kaŋ a wane no ma ta a ga. Tooɲe manti kala boro ma furo adamayze wane irdo ra. Tooɲe manti kala boro ma adamayze wane, yaani, hero kaŋ a ga hegu nd'a, boro m'a ganji nd'a. Wo-ne wo kulu manti kala tooɲeyaŋ no. Ɲa-ize alsilaamey, Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, a n'iri moorandi hari beeri kaŋ n'iri moorandi tooɲe. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne: فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين. Irkoy laalo, a ga tabbati tooɲante ga. Irkoy laalo, Irkoy ne a ga tabbati tooɲante ga. Nin kulu kaŋ go ga borey tooɲe, imma borey dumitara ra, imma borey gaahamey ra, imma borey izey ra, imma borey fundey ra, imma borey almaney ra, ni go ga borey tooɲe, to, Irkoy ne i ma ci ni se, Irkoy laalo, Irkoy n'a tabbatandi ni ga. Boro dumi kulu kaŋ ti ni, boro kulu kaŋ ti ni, Irkoy laalo ga tabbati ni ga. أن لعنة الله على الظالمين. Tooɲantey, Irkoy laalo, Irkoy dukuro, a ga tabbatandi tooɲante kulu ga. Izan, ni mo, nin kaŋ go ga hangan, ni boŋ hã, yalla ni go tooɲantey ra wala? Yalla ni go ga borey tooɲe wala? Ni go ga borey alhakey ŋwa wala? Ni go ga borey zamba wala? Ni go ga borey wane, yaani, i wane dumitara, d'i wane irdey, ni go ga furo i ra g'i hasara nda taari, nda hari kaŋ Irkoy mana ci. Izan tooɲa, a manti kala harram no. Wo-din se Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, a ne, "Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah." Tooɲa, a manti kala kubayyaŋ no, yawmal qiyama, alkiyama zaaro. Nin kaŋ sinda hay kulu, kala adamayzey tooɲayaŋo ni sanney ra, wala ni goyey ra, ni ma tuubi ga ye Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala ga. Izan boro fo kulu ma nga boŋ hã, ifo ga ti hero kaŋ ra nga go ga nga cora tooɲe? Imma ni go ga a tooɲe a wane gaahamo ra, a wane irdo ra, a dumitara ra, a wane fundo ra, a wane izey ra, a wane waymey ra, a wane armey ra, a wane bayray da a wane kayney ra. Ni boŋ hã, ay wo adamayzey wey kaŋ nd'ay go care, iri go ga baafunay lokaci kayna ra, ifo ga ti hero kaŋ ay go g'i tooɲe nd'a? Ma tuubi ga ye ga hun tooɲa din ga za buuyaŋ mana ni gar. Tooɲey ga ba gumo-gumo. Tooɲe dumi-dumi yaŋ no. Nga se boro kulu ma kookari, tooɲe kulu kaŋ ra ni go, ma tuubi ga ye Irkoy subhanahu wa ta'ala, ma tuubi ga ye Irkoy ga subhanahu wa ta'ala, za buuyaŋ mana ni gar. Wo-din se, yaani, albora suubananta din, bayray koyni beero din kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala kate a wane maayo, hala i na suura ce Suratul Luqman, kaŋ se i ga ne Luqman. Araŋ ma lokaco kaŋ a go ga nga wane izo, a go ga wasi, araŋ ma wasiya dumo kaŋ a te a se. A mana wasiyu a ma ka ga anduɲɲa marga. A mana wasiyu a ma te albeeri anduɲɲa ra. A mana wasiyu a ma koy ga alman, a ma ceeci alman, alhaali kulu kaŋ ra a ga du alman, a ma du almano. Wala fondo kulu kaŋ ra a ga du boŋkoynitaray, a ma ceeci. Wala fondo kulu kaŋ ra a ga du jine bortaray, a ma ceeci. Innama a na nga wasiyu no da a ma hamburu tooɲe, kaŋ ga ti shirka. Zama adamayze, a go tooɲey ra, ni ma ni boŋ fundo tooɲe. Adamayze kulu kaŋ ga shirka nda Irkoy subhanahu wa ta'ala, a na nga fundo tooɲe. Yaadin mo no a go tooɲey ra kaŋ ni ga te, yaani Annabi sallallahu alayhi wa sallam wane tooɲa, kaŋ ga ti boro ma haw Annabi ga hari kaŋ a mana ne, ni ma ne Annabi ga ci. Hari kaŋ Annabi ci doŋ, a si kaanu ni se ma ganji. Wo-ne wo kulu manti kala tooɲe no Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam se da a wane sunna se. Yaadin mo no a go tooɲey ra kaŋ ni ga te, ni nda ni almiyaaley da care game, ni nda ni gorgasiney, da ni izey, da borey kaŋ ga maan ni. Yaadin mo no tooɲe kaŋ ni ga te borey kaŋ ni nd'ey go nangu fo, borey kaŋ goy fo no na war margu, borey kaŋ area fo no na war margu, jingaray fo no na war margu, wala tooɲe kaŋ boro ga te naarumay ra ni nda boroyaŋ. Yaani tooɲe kaŋ adamayze ga te nda adamayze, wo-ne a me a me a manti kala tooɲe no. Izan, albora wo mana ci kaŋ se i ga ne Lukman, a ne nga izo se, ya bunay, he ay izo. Waato kaŋ a ga wasi, la tushrik billah. Ni ma si shirka nda Irkoy subhanahu wa ta'ala. Li'anna shirka zulmun nafs. Ni na ni fundo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na no ni se, doŋ ma ka ka Irkoy gana nda, doŋ suba alkiyoma furo aljanna, ni na fundo tooɲe, ni ka ga shirka, fundo no mo ma te dalili kaŋ ga ni fundo daŋ, yaani suba alkiyoma jahannama. Yaadin ga la tushrik billah. Inna shirka la zulmun azim. Ni ma bay kaŋ shirka wo, manti kala tooɲe bambata no kaŋ a to kay fay ga. Izan, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne iri ma fay da tooɲa. Ma si ni boŋ fundo tooɲa, ma si borey tooɲa ngey almaney ra, ma si borey tooɲa ngey arzakey ra, ma si borey tooɲa ngey gaahamey ra, ma si tooɲa izey ra, ma si tooɲa gorkasiney ra. Wo-ne wo me a me Irkoy subhanahu wa ta'ala ne da boro n'i te, kulu ni ya ni manti kala tooɲante no. Wo-ne wo ga cabe iri se kaŋ daliili no ala azamati hadhihi al-khisla az-zamima. Din daa wo, daa meera no, kaŋ ga ti tooɲe. Wo-din se, adamayze kulu ma ni boŋ moorandi nd'a. Tooɲe daa meera no. Adamayze kulu kaŋ ga borey tooɲe, a ma bay kaŋ tooɲa din Irkoy go ga a jisi a se zaaro kaŋ a si a fongu. Hay kulu kaŋ Irkoy na boro no anduɲɲa wo ra, ma hawgay, anta mas'ulun an, bay kaŋ ni wo i ga ni hã nd'a. Hay kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na ni no, manti kala kuru heri no ni se, Irkoy ga ni hã nd'a. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Adamayze ma hawgay, ma hawgay nda tooɲe herey kaŋ yaŋ ga borey tooɲe, ma si yadda g'i goy, ma si yadda g'i ci. Boro yaŋ go no kaŋ mayey no i ga borey toonye. Boro yaŋ go no kabey no i ga borey toonye. Boro yaŋ go no kaŋ, yaani, toonye dumi kulu kaŋ adamayze fo ga waana kulu, i gonda fondo kaŋ da i ga te, bila ni wo ma bay. Tuguray ra i go ga borey toonye. Tuguray ra ngey ga ti borey kaŋ nga nda bandiwey ga te me fo. I go windi folloka ra, nin d'ey no ga jingar jingaray folloŋ, nin d'ey no ga ŋwa ŋwaari folloŋ, wa nd'ey no ga shaawara, wiiza ngey wey shaawara kaŋ wa te kulu, i ga koy ga ci boro fooyaŋ se kaŋ go taray, fonda din no i ga sambu ga ka ga kwaarawey, i ma borey toonye, i ma borey kar, i ma borey wi. Wiiza bora kaŋ na wiyaŋo te, wiiza bora kaŋ n'i no fonda, bora kaŋ naŋ i ka ga ni wi, wala bora kaŋ naŋ i ka ga ni toonye, wala i na ni arzaka sambu, i na ni haway kuuna ga dira nd'ey, wala ni almaney, wiiza nin nd'a no go jingaray folloŋ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wiiza nga ga ti ni shaawarka kaŋ ga ni ga shaawara. Hay kulu kaŋ ni ci a se, a ma fatta-fatta, a ma koy telefon sambu, a ma ci i se. Ni go ga goro, wiiza ni ba kaŋ ga ti ni wane ibaro. Yaadin ga borey wey toonyante yaŋ no kaŋ go jama ra kaŋ borey si bay. Amma wo kaŋ iri ga ci i se, da araŋ miso daray borey ga, to araŋ ma bay kaŋ araŋ miso si daray Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala ga. Araŋ ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala go ga di araŋ. Irkoy go ga maa araŋ se. Irkoy go ga di goy kulu kaŋ war go ga te. Nin kaŋ bare ga te kwaara ra doŋ anduɲɲa wane alman se, doŋ anduɲɲa baafuna wane hari fo se, ni go kwaara ra, ni go ga contact te nda taray borey, da bandiwey, da boro wiikey, da haddi daarukey, i ga ka ga kwaara borey almano dira, i go ga dira nd'a. Ni ma bay kaŋ wallahi zaari go no kaŋ ni ga ye Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala do. Wo-din mo ma tabbatandi mo kaŋ, billahi allazi la ilaha illa huwa, almaney din, Irkoy si yaafa ni se, zama almaney din gonda ko, Irkoy subhanahu wa ta'ala si furo adamayze da nga almano da adamayze fo game. Yaadin ga araŋ ma hamburu Irkoy subhanahu wa ta'ala. Ma tuubi ga ye Irkoy subhanahu wa ta'ala ga. Ma fay da wo kaŋ ra ni go. Adamayze, ifo no ni ga te da anduɲɲa kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne, nga anduɲɲa da nga nda anduɲɲa hima kasina, kal a ga hima nda boro kaŋ go nga wane bariyo boŋ, wala nga yoowa boŋ a go ga naaru, a to tuuri bi cire, a fulanzam kayna, zama a mana to nango kaŋ a go ga koy, a ye ga bisa. Yaadin ga ifo no ni ga te da anduɲɲa? Ma yadda ga te daliili kaŋ ga naŋ ni baabey almano i ma kom, i ma ka taray kwaara ra, ni kaayey almano i ma ka taray kwaara ra. Fo no ni ga te da almano din kulu da i na no ni se? Haawu si ni di suba mo i ma bay kaŋ ni no filaana filaana izo no wala? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tooɲa wo, mate kaŋ tooɲa ga meeri nda, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala kaŋ na tooɲa te, a ye ga harramandi, kala Irkoy na tooɲa harramandi nga bumbo Irkoy ga. Boro kulu ga bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala la yazlimu miskala zarra. Irkoy subhanahu wa ta'ala si fundi fo kulu tooɲe. Irkoy subhanahu wa ta'ala si boro fo kulu tooɲe. Amma kala Irkoy cabe ni se kaŋ nga Irkoy tooɲa din nga na harramandi nga bumbo Irkoy ga. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam hadisul qudusi ra, Annabi ne Irkoy ga ne, ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi, wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazalamu. Fala tazalamu. Tazalamu ala wazni tafa'al. Yani bayna shakhsayn, bayna shay'ayn. Yani hero ma si te wanda care nda care, manti boro folloŋ. Inni harramtu zulma ala nafsi. Ay na tooɲa harramandi ay fundo ga. Irkoy ne nga na tooɲa harramandi nga fundo ga. Nga bumbo nga na tooɲa harramandi, nga si boro tooɲa. Irkoy kaŋ da a ba hay kulu no a ga te, boro kulu si a hã fo se. Nga no kate borey, borey sinda laabaari. Da a ga hay kulu kaŋ a ba ga te borey se, boro fo hunkuna mo, nin kaŋ du boŋkoynitaray, kaŋ borey no vote ni se mo, borey no na ngey kambayzey daŋ ga koy vote ni se, borey no kay wayna ra ga koy vote ni se. Ni ne wallahi da ni ka, ni g'i amaana kur, ni ga hawgay da i wane alhako, ni ga hawgay da laabo alhako, ni si laabo amaana ŋwa. Hunkuna ni go no, hunkuna kaŋ ni du kujeera, ma daabu boro kaŋ ni ba, ma wi boro kaŋ ni ba, ma kom boro kaŋ ni ba. Yaadin ga guna hinne anduɲɲa, laasaabu hinne anduɲɲa. Yaadin ga neera Irkoy kaŋ na hari kulu taka, kaŋ na anduɲɲa kulu taka, wo kaŋ a ba no a ga te, boro kulu si a ganji. Nin kaŋ wo kaŋ ni ba bumbo, hari yaŋ go no kaŋ ba ni ba ni m'i te, zama ni si hin g'i te. Ni go ga ni wana te mo sanku fa Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Amma kala Irkoy subhanahu wa ta'ala na tooɲa harramandi nga boŋ ga, kaŋ ga naŋ araŋ ma bay kaŋ tooɲa wo manti kala hari no kaŋ ifo, hari no kaŋ a wane miso ga sandi gumo, a ga gaabu gumo, boro kulu ma moora. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, waato kaŋ a ne, ya ibadi, Inni harramtu zulma ala nafsi. Irkoy ne, wa ja'altuhu baynakum muharraman. Ay na tooɲa daŋ araŋ nda care game, muharraman, a ga te hari kaŋ ay na harramandi. Fala tazalamu, araŋ ma si care tooɲe. Ni di wala? A mana ne, fala tazlim, ma si tooɲe. Zama da a ne ni ma si tooɲe, a ga hin ga te kaŋ boro fo ga laasaabu, manti bora kulu ga no i go, boro folloŋ day ga no i go. Kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala kande tafa'ul. A ne, fala tazalamu, araŋ ma si care tooɲe. Boro wo ma si boro wo tooɲe, boro wo mo koyo ma si boro wo tooɲe. Bi ma'ana tooɲa go araŋ nda care game. Nga ga ti checkpointo kaŋ go araŋ nda care game. Nga ga ti barrière kaŋ go araŋ nda care game. Nga ga ti red cardo kaŋ go araŋ nda care game. Nga ga ti carton rouge kaŋ go araŋ nda care game. Boro ma kay ne, boro ma kay ne. Boro fo kulu ma si to a do. Ma si a tooɲe, a ma si ni tooɲe. Ma si iri tooɲe, iri ma si ni tooɲe. Kurɲe ma si wande tooɲe. Wande ma si kurɲe tooɲe. Ize ma si baaba tooɲe. Baaba ma si ize tooɲe. Taalama ma si taalama tooɲe. Borey kaŋ ga goro nda care, i ma si care tooɲe. Ni kaŋ ga goy, nin da ni goy-izo, war ma si care tooɲe. War kaŋ Irkoy na war margu nangu folloŋ, war ma si care tooɲe. War kaŋ na care kubay nangu fo, war ma si care kubay. Alhaali kulu kaŋ ra war na care bay, alhaali kulu kaŋ ra war na care kubay, fala tazalamu. Boro fo kulu ma si ta tooɲa ma fun nga do. Da borey faham hadiiso se, kala tooɲa ma ban anduɲɲa ra. Boro kulu ma si ta. Boro kulu ma si ta i ma ne tooɲa nga do no a fun. To, hunkuna binde, tooɲa nango no, yaamo a go ga te nangu kulu. Boro kulu kaŋ ga hin nga cora, a na nga tooɲe. Gaabi koy no, bora kaŋ sinda gaabi a ma nga almano kom, bora kaŋ sinda gaabi a ma daabu, bora kaŋ sinda gaabi a ma nga windo ta, bora kaŋ sinda gaabi a ma nga gorkasino ta. Hey, Irkoy subhanahu wa ta'ala jalla wa ala ma iri hallasi. Hunkuna borey bare ga te zoŋa. Boro fo kulu ba si da nga cora, boro kaŋ du nga cora kulu no ga ŋwa. Manti hay kulu ma ga mo, kala anduɲɲa. Anduɲɲa ceeciyaŋ. Anduɲɲa ceeciyaŋ. Nin kaŋ go ga jama kar ga wi, anduɲɲa se ni go ga. Ma jama ka, ma ka jama do, m'i wane almano ku ga dira. May do ni koy, ni koy nda? Ni koy ga no ni almiyaaley se. Ni ma boro fo baaba wi ga koy ga ni baaba ŋaayandi. Ma boro fo ɲa wi ga koy ga ni ɲa ŋaayandi. Ma boro fo beere wala boro fo kayna wi ga koy ga ni beere nda ni kayna ŋaayandi. Wala ma boro fo ize yaŋ wi ga koy ni izey ŋaayandi. La hawla wala quwwata illa billah. Ni si hamburu Irkoy wala? Ni si hamburu Irkoy wala? Mata kaŋ ni waney din ni ga ba i ma ŋwa, i ma kungu, yaadin no boro din mo ga ba nga waney ma ŋwa kungu. Mata kaŋ ni waney din ni si ba hay kulu ma du ey, nangu kaŋ ga borey kom ga kate g'i lamba ga ka g'i ŋaayandi, yaadin no borey din mo ga ba ngey waney ma lamba boro fo m'i ŋaayandi wala i m'i ŋaayandi. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri hallasi. Fa hadha tahzirun baligh jiddan jiddan. Wo-ne manti kala bi ma'ana kasheeta beeri no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a kasheeti ga, walakinna aksara annasi la ya'lamun. Amma boro boobo yaŋ si wo-ne bay. Zama i mana bay kaŋ tooɲe wo manti kala daameera no. I ma ngey boŋ moorandi ga huna a ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri moorandi tooɲe. A ga waajibi alsilaama ga, ibadallah, a ma moora tooɲe da hay kulu kaŋ ga ti a himandi tooɲe. Zama tooɲe manti kala najisun no, ziibi no, a ga fumbu. Tooɲe manti kala meeri no, a ga fumbu, a ga hima boro ma. Adamayze ma hamburu tooɲa, yaadin mo no ma hamburu mo bora kaŋ na tooɲe a wane ŋwa ra. Allahu akbar. Ittaqi da'watal mazlum. Bora kaŋ na tooɲe, bora kaŋ na wi, ni dira ga izey naŋ, bora kaŋ na wi, ni dira ga wandey naŋ, bora kaŋ na nga almano kom, bora kaŋ na tooɲe, zama ni hina, ni gonda fonda nda, ni gonda hini, ni gonda gaabi. Irkoy diya ne ma hamburu a wane ŋwaara da a hanna ga tun ciino ra ka Irkoy ŋwaaray din ga. Fa innahu laysa baynaha wa bayna Allah hijab. Allahu akbar. Tooɲe wo da boro na te koyo fatta ga Irkoy ŋwaaray ni ga, ma tabbatandi kaŋ a ŋwaara din ga to. Ma si di kaŋ ni na bora kom hunkuna, ni na bora almano ŋwa, ni te handu fo, handu hinka, jiiri fo, ni go nduɲɲa boŋ, hay kulu mana du ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni zaaro go ga ka. Wallahi ni lokaco go ga ka. Wallahi ni si daray Irkoy se ba miskala zarra. Wallahi mo Irkoy mana dirŋa nin. Innama Irkoy ne, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Irkoy go ga fayandi no. Lokaco kaŋ ni si fongu, lokaco kaŋ ni dirŋa sam hay kaŋ ni te, waato din no Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ni fongandi. Iri ma hamburu tooɲe. Zama iri ma bay kaŋ tooɲe wo, beena meyey kulu no ga feeri a se. Wo-din se qala as-sadiq al-masduq, واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Araŋ ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala, Irkoy diya ne, war ma hambur, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, araŋ ma hambur tooɲa, zama bora kaŋ war tooɲe, nga nda Irkoy game, lokaco ga Irkoy ŋwaaray, hijaabu kulu si no. Wo-ne yaŋ hadiiso Bukhari nda Muslim na filla. Yaadin mo no iri ɲa-izey, iri ma bay kaŋ sikka kulu si a ra kaŋ adamayze, waati kulu kaŋ a ga Irkoy ŋwaaray, ni ga في السر والعلانية, ma hambur fa, ma bay kaŋ ŋwaara din, a gonda lokaci kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga jaabu a se. Bal a ga hin ka te lokaco bumbo kaŋ a na kambey gaaru ka Irkoy ŋwaaray, Irkoy jaabu a se, amma lokaco no mana to. Wo-din se adamayze kulu ma hambur tooɲa. Ma si yadda fa i ma ni kabu borey ra kaŋ ni ya tooɲante no. Adamayze wo hala da i na sifa nda tooɲa, to, ma bay kaŋ bora din sinda adamayzetaray. Zama tooɲante wo maana manti kala wo kaŋ si kaanu a se no a ga ne a ma kaanu ni se. Wo kaŋ a si ba ra nga no a ga ni ŋaayandi nd'a. Ŋwaaro kaŋ ga fumbu a se nga no a ga ne ma ŋwa. Hero kaŋ a si ba no a ga ne i ma te. A si te me. Hunkuna may no ga ba i ma ne ni baaba, boro fo ka ga di ga jindo ka ni jine? May no ga ba i ma ne ni kurɲe, boro fo ka ga di ga jindo ka ni jine? May no ga ba i ma ne ni izey, boro fo n'i di g'i wi? May no ga ba ni almano ma ne boro fo ka ga ta ni go ga di a mo? Ni mo ga bay kaŋ a si kaanu ni se. Nin kaŋ go ga goy, a si kaanu ni se. Ni si ba ra. Da ifo se ni ga te? لا تنه عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. A si kaanu ni se, ni go ga te bora se. Bora din mo fundo kaŋ go ni ra no go a ra. Mate kaŋ ni te ka nduɲɲa ra, nga no a ka nduɲɲa. Lakkalo kaŋ go ni se no go a se. Mate kaŋ ni ga ba hẽeni hanno, nga no nga mo ga ba. Mate kaŋ ni si ba heri meeri ni boŋ se, nga no nga mo si ba heri meeri nga boŋ. Da ifo se ni ga tooɲe? Wo-din se boro kulu ma hawgay fa. Wo-din se alfaga fo ga ne: لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. الله أكبر. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. Wallahi, ma bay kaŋ ma si fo borey tooɲa fa. Ma bay kaŋ tooɲa din ukuuba ni si hin a fa, tooɲa din gurzuga ni si hin ga jare fa, tooɲa din balaawo ni si hin ga jare fa, ni faamiyo si hin ga jare fa, ni sinda gaabi kaŋ ga kay tooɲa din cire fa, tooɲa din ni malfa si kay a cire, tooɲa din ni gobo si kay a cire, tooɲa din ni wane zaama si kay a cire, ni wangaaritaray si kay a cire. Yaadin ga ma hawgay fa, لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. Waati kulu tooɲa wo, hero kaŋ ga fatta a ra, a manti kala heri no kaŋ ga ne, bora kaŋ n'a te ma ne, donda ay bay si a te. Waati kulu natiija kaŋ ga fatta a ra, tooɲa din kaŋ ni te, hunkuna ni go ga ma kaani, hunkuna ni ga ni cine kulu si, ni go ga borey kom, ni ga taari borey ga, ni ga haw borey ga, ma di boro kaŋ ni ba, ma wi boro kaŋ ni ba, ma naŋ boro kaŋ ni ba, ma kom boro kaŋ ni ba. To, ma bay kaŋ wallahi tooɲa din a hukuuba ga haw ga ka. Irkoy si ni wi mo, kala day da a na ni cabe wo-din. Hukuuba mo da a ka, a gurzuga da a ka, a wane balaawo da a ka, ترجع إلى الندم. Ɲimsay ga no a ga te, ni ga ɲimsi. Donda ay bay, a ka ga saba nda donda ay bay wa lokaco bisa. Wo-din se zarmey ne donda ay bay wa mana bay ka jin, waati kulu a naŋ kokor no. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك. Ni go ga jirbi, boro kaŋ na waani ŋwa, kaŋ ba si da komyaŋ, kaŋ doona. Boro kaŋ doona feejiize zaytaray kaŋ ka ga du hawtaray, a ga haw zay. Waati kulu a ga ma kaani, boro kulu si ne ifo se. Yaadin ga nga wo ba si, a na nga ŋwa ga kani, a ga hari hã, a go ga jirbi. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك. Bora kaŋ ni na tooɲe, bora kaŋ ni na arzaka ku ga dira, bora kaŋ ni na almano, bora kaŋ ni na kurɲo wi, bora kaŋ ni na baabo wi, bora kaŋ ni na kayney wi nda beerey, borey kaŋ ni n'i kom din, تدعو عليك, wallahi i go ga Irkoy ŋwaaray ni ga. I go ga ye, Hawsancey ma ne, Allah ya isa. Waati kulu i ga ne, Irkoy, boro wo koyo kaŋ na wo-ne te iri baaba se, boro wo koyo kaŋ na wo te iri kwaara se, boro wo koyo kaŋ na wo te iri almano se. Irkoy ma boro wo koyo gurzugay, Irkoy ma boro wo koyo laali, Irkoy ma boro wo koyo te ya-cine. Ŋwaaray dumi kulu kaŋ i ga te, kulu i ga te ni ga. Mate kaŋ Irkoy na tooɲante laali, yaadin no ngey mo ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma ye ga tonton ni se laaliyaŋ koyne. A ma tonton ni se gurzugay, a ma si albarka daŋ ni aloomaro ra, a ma si albarka daŋ ni izey ra, a ma si albarka daŋ ni wandey ra, a ma si albarka daŋ ni goyo ra, a ma si albarka daŋ ni baafuna kulu ra. I go ga Irkoy ŋwaaray ni ga ciini ga, zaari ga. Lokaco din ni go ga kani, Wa aynullahi lam tanami. Irkoy mo du sungu si a di sanku fa jirbi. Irkoy mo go ga ma i se, a go ga di ey. Irkoy ga ta i se mo. Yaadin ga borey kaŋ go ga tooɲe, war di kaŋ ukuuba mana ka jina, war ma si miila war hallasi, wallahi war mana hallasi. Wallahi lokaco go ka. Wallahi a ga ka. Yaadin ga ma tuubi za lokaco mana ka. Ma tuubi ga Irkoy subhanahu wa taala ga. Izan, adamayze iri ma bay kaŋ iri ma si care tooɲe. La fil qawli wala fil amal. Iri ma si care tooɲe iri sanney ra, wala mo iri goyey ra. Iri ma si care tooɲe mo fi amwalikum, war nda war almaney nda care. Iri almaney nda care, iri ma si care tooɲe i ra. Ma si di kaŋ ni gonda gaabi nga se ma boro wo kaŋ nga almano ma ne a ma koy ga ci, hatta boro fo ma ne ziji beene ga ci. Allahu akbar. Boro fooyaŋ kaŋ yaŋ na haddi daaru, yaadin no i ga ci. Ni ma adamayze wane almano koma ga zama se ni gonda gaabi nda wala ni na fonda bay nd'a. To, war ma si care tooɲe araŋ almaney ra. Nin kaŋ ga goy maygida bande, ma hawgay, ma si maygida almano, ma si a darga ka almano tooɲe. Ma si a tooɲe nga almano ra. Ma si haddi daaru nga almano ra. Yaadin mo, nin kaŋ ni zankey ga goy ni bande, ma bay kaŋ zankey din ngey mo fundi no go i ra. Ma bay kaŋ i ga ba kaani mate kaŋ ni ga ba kaani. I ga ba windi mate kaŋ ni ga ba windi. I ga ba moota mate kaŋ ni ga ba moota. I ga ba hiijay mo mate kaŋ ni ga ba hiijay. M'i wane alhako ma no i se, ma si tooɲe. Boro fo kulu ma kay nga fonda ra. Goy kulu kaŋ ra borey na care ma, jine bortaray kulu kaŋ i na ni no, ma hawgay nda banda borey, ma si banda borey zamba, ma si alhako ŋwa, ni go i jine mo, ni ga ti jine bora. Goy kulu kaŋ ra no. Yaadin mo no, wala fi dima'ikum, war ma si care tooɲe mo araŋ kurey ra, war ma si care kuri doori. War ma si care kuri doori. Hunkuna mo kuri dooro ba anduɲɲa boŋ. Waati kulu kaŋ ni na radio feeri ga hangan laabaari se, waati kulu kaŋ ni na TV feeri ga hangan laabaari se, kala day ni ma i ma ne, boro filaana, kwaara filaana boro 20 bu, kwaara filaana boro 100 bu, kwaara filaana boro 15 bu. Wo-ne day ra no iri go, zaari kulu si no Irkoy zaarey ra sohõ ce koro kaŋ ni ga hangan laabaari se, mana ma i ma ne i na boro dimma filaana wi. Ifo ma ga? Ifo ma ga? Tooɲe, nda haddi daaru, nda yaaruyaŋ ga ka Irkoy subhanahu wa taala ga. Ni si hamburu zaaro kaŋ ni kay Irkoy jine wala? Ni si hamburu zaaro kaŋ Irkoy ga ni hã nda kurey wey kaŋ ni doori? Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a ne, wallahi, hari kulu si no alkiyama zaaro, kaŋ a wane gurzuga, a wane dukuro ga beeri Irkoy do, ga to borey kaŋ yaŋ na care kuri doori, kuri doori yaŋ. Kuri doori gurzugay kaŋ ra borey go hunkuna. Hunkuna bora te criminal. Adamayze wiyaŋ beeri day ga te hari kaŋ boro si bay mate kulu kaŋ ni ga a himandi nd'a. Adamayze kaŋ Irkoy na beerandi hay kulu ra. Hunkuna war ka war sinda hay kulu kala care wiyaŋ. Irkoy subhanahu wa taala jalla wa ala a ma borey kanda. Wala fi a'radihim, yaadin no borey ma si care tooɲe ngey wane adamayzetara ra. Yaadin mo no wala aradihim, wala ngey wane laabey ra, i ma si care kom, mate kaŋ hunkuna borey go no. Boro ma ni windo cina, boro fo ma koy a ma taari, a ma koy ga takarda yaŋ hanse, a ma ka a ma ni windo koma, a ma kom ni ga, a ma koy nda ni justice, a ma koy nda ni court, i ma taari mo, i ma nango ta ni ga, ni windo i ma ta ga no boro fo se. Mate kaŋ hunkuna borey ni laabo day, laabo ni day jiiri 10, boro fo ma tun hunkuna, a ma koy a ma searching te, a ma di kaŋ laabo din ma si a ga, a ma koy a ma nga maayo day, a ma ka kay ni se, a ma koy nda ni court, i ma ni laabo ta, i ma no a se. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a ne, wallahi, boro kaŋ na boro fo zamba kabe karyaŋ fo suba alkiyoma, kala i ma bora yaamar nda kabe karyaŋo din, a ma koy laabo 70 ra, ga koy ga ceeci kate dimma din kaŋ a na bora tooɲe nd'a yawmal qiyama. Yaadin ga borey ma si care tooɲe mo ngey wane alhakey ra. Boro kulu ma kookari ni alhako, ni coro alhako ma toonandi a se. Fa zulmu kulluhu haramu, ibadallah. Tooɲe kulu harram no. Tooɲe sinda ikayna, sinda ibeeri. Az-zulmu kulluhu haram. A kulu ibeeri no. A kulu ga harram no. Yaadin mo no boro kulu kaŋ na boro fo zamba, a na nga alhako sambu, wallahi kala war ma alhakey din yeeti. Irkoy diya alayhi salatu wassalam, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawma al-qiyama hatta yuqada shatul jalha min ash-shatil qarna. Shatul jalha min ash-shatil qarna. Boro fo kulu, wallahi, Irkoy diya ne kala war ma war wane alhakey din, war m'i yeeti care ga. War ma boro fo kulu alhako yeeti a ga, boro kulu kaŋ na boro fo tooɲe. Wallahi, ba feejo wala hincino kaŋ gonda hilli, kaŋ na cora kar kaŋ sinda hilli suba alkiyoma, kala Irkoy ma i baafunandi, i ma care kar ga bana. Day man nin kaŋ sinda hay kulu kala zaytaray. Ni na mooto porpor waaney zay, ni na looro waaney zay, ni sinda hay kulu kala komayaŋ. War sinda hay kulu kala cino ra ga hanna ga tun. War ga okada, borey kaŋ yaŋ ga ceeci kaŋ ga koy okada, ga hari ceeci kaŋ i ga ŋwa, kaŋ ga almiyaaley ŋandi, ma bora wi, ma nga porpora sambu, ma koy ga anduɲɲa ceeci nd'a. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni ga hongu zaaro wo wala? Iri ɲa-ize silaamey, Iri ma bay kaŋ zaari go no kaŋ لا ينفع مال ولا بنون. Zaari go no kala man si hay nafa, ize si hay nafa, إلا من أتى الله بقلب سليم. Kala boro kaŋ ka Irkoy subhanahu wa ta'ala ni hundo ga hanan. Ni hundo ga hanan bi ma'ana toonye kulu si a ra. Ni mana boro fo kulu toonye. Boro kaŋ ga borey toonye, hundo ga ziibi, hundo manti kala najisu no. Yaadin ga ni ma ka Irkoy subhanahu wa ta'ala do, toonye kulu si ni hundo ra. Wo-din se Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, iri lokaco to, a ne hadiisa fo ra, boro yaŋ go no kaŋ suba alkiyoma, i ga kande jingar, i ma kande meehaw, i ma kande zakka, i ma kande hajji, amma i ma ka alkiyama zaaro. Tooɲa kaŋ i na te, borey wowyaŋo kaŋ i na te, hawyaŋo kaŋ i haw borey ga, darga kaŋ i te, komayaŋo kaŋ i te, wiyaŋo kaŋ i te. Irkoy diya alayhi salatu wassalam ne suba alkiyoma sufura din kulu kaŋ i kata, i ga hin kata sufuray kaŋ ga to Uhudu tondo cine marje. Amma borey kaŋ i toonye din ma ka ga sufura din kulu ta i ga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala a ma to nangu kaŋ sufuray kulu si i se, boro yaŋ go ga kay mo k'i toonye, i ma soobay ga ta borey din zunubey ra, ga ka ga sambu ga daŋ a wane zunubey ga. I ma jindaw jahannama ra nga nda zunubo, zanga a mana konda hajja, a mana konda umra, a mana konda jingara, a mana konda zakka, a mana konda hay kulu. Iri ma hamburu Irkoy subhanahu wa ta'ala, iri ma hamburu toonye. Iri ga wo cabe iri se kala lokaco to, iri ga Irkoy ŋwaaray wo kaŋ iri du a deede, Irkoy ma daŋ mizan hasanatey ra, nangey kaŋ darayyaŋey te a mana fun kala iri bayray kayna do, da shaytaana do. Irkoy subhanahu wa ta'ala iri ga ŋwaaray, Irkoy a ma albarka daŋ TV albarkanta wane ra kaŋ ti Sunna TV di kama hinkanta. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri gaakasinay, Irkoy ma ta iri se, iri ga ŋwaaray wo kaŋ iri ci, Irkoy ma daŋ iri ɲaŋey da iri baabey wane mizan hasanatey ra yawmal qiyama, da boro kulu kaŋ go ga hangan iri se, kaŋ ɲaŋo da baabo go alaahara, da borey kaŋ go baafunay ra, iri ga Irkoy ŋwaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala ma ta iri se. وصل اللهم وسلم على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.